Welcome to the Fresh Manna. March for Jesus. 2 Timothy 2:3-4. Make you dey ready to suffer as me and others dey suffer, so that you go be good soldier for Christ. Nothing concern soldier with things wey ordinary people dey do. If not, e no go do wetin im oga want am to do. Every Christian get their marching order from the Supreme General, the Captain of the Lord of Hosts. Our marching order come from the highest authority from Matthew 28:19-20. Say make we go and make disciples. Soldiers of Christ, arise. That na hymn wey Charles Wesley, founder of Methodist Church, write. People wey follow John and Charles Wesley that time really put their life for risk. One writer say dem treat dem badly, dem stone dem, beat dem, push dem inside water, chase dem with bulldog, threaten dem, scatter their houses and destroy their business. Anybody wey waka pass town fit know Methodist house by the way dem don spoil am. For 1749, Charles write this hymn under the title The Whole Armour of God, and dem come dey use am to take confirm new converts. Even though most believers today no go face the same physical danger wey Wesley and im people dem face, we still need to wear the full armour of God. Spiritual warfare still serious like before. We be soldiers of Christ. We must rise and march for God's kingdom. You ready and dey willing to march for Christ? You don wear your armour, the full armour of God? Remember, Onward Christian Soldiers wey Sabine Baring-Gould write. Im be 31-year-old preacher and school teacher when im write am. Im just wan get marching song for im school children dem. Later, im come apologize to dem say, "I write am in hurry. Some rhymes no too correct." E say, "I want make the children sing as dem dey march from one village to another, but I no see anything wey fit, so I come stay awake all night to write something myself." From history come reach now, many people don ready to do extra for God kingdom. Some even die for am. Real soldiers no dey first think of their safety at all. Dem dey think of their calling and loyalty to the cause wey dem dey march for. For Christians, the gospel na legacy wey dey worth fighting for and even to die for. As servants of the gospel, we dey push through the suffering and groaning of this world with our eyes fixed on home and on Jesus Christ, the author and finisher of our faith. We dey go forward with the understanding say our fight no be against wetin eye fit see, no be flesh and blood, but against rulers and authorities of the unseen world, as Ephesians 6:12 tell us. Soldiers no dey serve to protect themselves o, dem dey protect the interest of their homeland. For battle, no space for pride, ego or show off. Wetin matter na to obey commander's instruction. Think about Paul word to im young son Timothy. He say, "Suffer hardship with me as good soldier of Christ Jesus." No soldier wey dey on active duty go go tie himself with everyday life matter so that he go fit please the one wey enlist am as soldier. Na our duty, responsibility and honour be that one, to serve and march for God's kingdom. The Lord himself go march with us and even go ahead of us. Isaiah 42:13 talk am. He say the Lord go march out like champion, like warrior. He go stir himself in zeal. With shout, he go raise battle cry and he go win over him enemy. 2 Samuel 5:24 say, once you hear sound of marching for top of the poplar tree, make you move quickly, because that one mean say the Lord don go ahead of you to strike the Philistine army. So you see, as believers, you no really get option o. We must keep marching for the general of our faith wey go give us the order. No forget your marching order, the Great Commission, and make this chorus remain inside your heart. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Make that one be your song this month. As you dey march enter the month of March so, make you remember, march for Jesus. Reflection questions. Which marching order God don show me personally, and I dey obey am actively, or I don allow everyday life to tie me down? For which area I need strength to strengthen my spiritual armor so I fit stand well and march forward as soldier of Christ? How my daily life, my words, actions, and choices fit clearly show say I dey march for Jesus and dey push im kingdom forward? Make your prayer come be, Papa God, I thank you for the opportunity to openly declare my faith and share your love with the world. Make my march for this month become strong testimony of your grace and truth in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Vivo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.